Cette vidéo explique comment définir fond Awesome pour Angular 5. Je suis Shuichi au-dessus de Digipub Japan. Fond Awesome est une boîte à outils de police et d'icônes basée sur CSS et LS. Ces icônes sont très faciles à comprendre à plusieurs fins. Au début, nous allons obtenir fond Awesome CDN. Ouvrez votre navigateur son URL, www.bootstrap.com fond Awesome. Cliquez sur le bouton drop-down dans la zone de saisie CSS fond Awesome. Ensuite, vous trouverez la ligne CDN pour HTML. Cliquez sur cette zone de saisie. Ensuite, l'URL sera copiée dans Clipboard. Ouvrez votre éditeur de code. Ici, j'utilise Visual Studio Code. Ouvrez le répertoire src-app. Vous trouverez index.html. Ouvrez le fichier. Collez l'URL dans la section EA. Ensuite, ouvrez le fichier app.component.html et insérez un bouton avec Facebook comme texte du titre. Démarrez le serveur local pour le vérifier. Ouvrez l'invite de commande dans le code VS en tapant CTRL plus touche at. Type ng servir s signifie servir. Ouvrez votre navigateur et tapez localhost 4200, alors seulement un bouton Facebook sera affiché. Retour dans le code VS modifié app.component.html. Insérez le script de l'icône, comme ceci avant le titre du bouton. C'est maintenant Facebook. Enregistrez ce fichier en tapant CTRL+S. Retour dans le navigateur, actualisez la page. Mais aucune icône n'est affichée. Quelque chose ne va pas avec le fichier HTML. Encore une fois dans le code VS. Vérifiez le script. Le trait d'union est nécessaire. Sauvegarde-le. Retour dans le navigateur, l'icône Facebook est maintenant affichée. Ensuite, nous allons ajouter deux boutons, Google et Tweeter. Copiez les lignes et collez-les.
Effacez les scripts des icônes. Vérifiez le navigateur, il n'y a pas d'icône pour le bouton Google et tweeter. Nous avons besoin des scripts de leurs icônes. Dans votre navigateur, ouvrez la page d'accueil de Fontaozoom. Son URL est Fontaozoom.io. Dans cette page, cliquez sur l'onglet icônes. Dans la page icônes, entrez Google dans la zone de recherche. Ensuite, les icônes pour Google sont affichées. Sélectionnez votre icône préférée et cliquez dessus. Ensuite, le script de l'icône Google sera affiché. Copiez-le. Retour dans le code VS, collez l'avant Google. Ensuite, nous allons rechercher des icônes pour tweeter. Pareil qu'avant, sélectionnez votre icône préférée et cliquez dessus. Ensuite, le script pour l'icône tweeter sera affiché. Copiez-le. Retour dans le code VS, collez l'avant tweeter. Retour dans le navigateur, vérifiez le serveur local. Les icônes Google et tweeter sont affichées. Merci d'avoir regardé.